Saya akan bacakan SK pengangkatan mewakili penasehat. Saya membantu saja membacakan surat keputusannya. Surat keputusan penasehat Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan nomor 01 SK PPDB Kota Medan strip 3/2022 tentang pengangkatan dan penetapan pengurus Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025. Menimbang 1. Bahwa dengan berakhirnya kepengurusan Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2017-2021, maka dipandang perlu menetapkan kepengurusan yang baru. 2. Bahwa untuk maksud dan tujuan tersebut pada butir 1 di atas, maka dipandang perlu menetapkan komposisi dan personalia pengurus baru Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025 dengan surat keputusan. Mengingat 1. Anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan. 2. Kepengurusan Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna berakhir dan hasil rapat penasehat dan pengurus PPDB Kota Medan tanggal 6 November 2021 disampaikan kepada Poparan Opus Siraja Gorat untuk memilih dan diangkat sebagai Ketua Umum Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025. Rapat pengurus dan penasehat Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan pada tanggal 3 Desember 2021 menyetujui hasil rapat pemeliharaan dari Opus Siraja Gorat yang telah dilaksanakan pada tanggal 21 November 2021 serta memilih dan menetapkan Dr. Dokpa Pasaribu SE MSI untuk ditetapkan sebagai Ketua Umum Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025. Memutuskan 1. Menetapkan Saudara Dompa Pasaribu SE MSI sebagai Ketua Umum Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025. 2. Menetapkan susunan komposisi dan personalia pengurus Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025 sebagaimana terlampir dalam putusan ini. 3. Pengurus Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2021-2025 agar senantiasa dalam melaksanakan tugas sebagaimana dimandatkan dalam anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 27 Maret 2022 atas nama mewakili penasehat Pengumuman Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan. 1. AKBP Sudirmal Pasaribu. 2. Edward Pasaribu SH. 3. Nyonya Profesor BH Pasaribu Borutagalung. 4. Dr. Andes Delta Pasaribu SH MH. 5. Insinyur Patar M Pasaribu Diplomatrop. Demikianlah surat keputusan dari penasehat.
Dan tibalah saatnya untuk pelantikan kepada pengurus Punguan Pasaribu 2001-2025. Kami persilakan. Punguan Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan. Pelantikan pengurus Punguan Pasaribu Boruna Kota Medan. Sadarion hari Minggu tanggal 27 Maret 2022. Hami sian penasehat Punguan Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan manukun tuhamu sada nunga rade rohamuna gabe pengurus Punguan Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2020 sada sahat tu 2025 molo naung radedo rohamuna dokhamuma nunga rade rohaname paduahon ala naung rade rohamuna hami sian penasehat mengukuhkan dan melantik hamu gabe pengurus Punguan Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan periode 2020 sada sahat tu 2025 tolu hupangido hami ma asa ulahon hamu ma tugas muna laho pahehehon dohot patibulhon Punguan ni Pasaribu Dohot Boruna Kota Medan asa las lamar bungaran dohot marsaringar tujuluan ni arion sai dipergugui tuhat tamahamu laho mangulahon tugas dohot tanggung jawab muna selaku pengurus yang dilantik menandatangani non pengurus PPDB Kota Medan periode 21-125. Kemudian yang melantik atas nama penasehat PPDB Kota Medan. Jadi hupangedo hami ketua terpilih maju Mahamud Tujulu lahomaneken. Kita berikan aplaus yang meriah kepada pengurus yang baru. Kita doakan akan semakin baik ke depannya.
Terima kasih. Kami serahkan kembali kepada protokol. Sebelum penyerahan hujur, kami mohon untuk penonaktifan bagi ketua lama. Kepada penasehat, kami serahkan kembali mic-nya. Tu Amata Dr. Partogi Pasaribu Doho Inang Borusinaga. Ketua ni Pasaribu sebelum periode sebelumnya. Kami mewakili nah hadir di son sekaligus mewakili penasehat. Madok mau lihat do anggotana dan menonaktifkan. Alamu saya ketua on otomatis jadi penasehat dong saya di Pasaribu. Jadi mulai tema amang Dokter Partogi doh idang disaluhut nak karena minamu tupungan ni Pasaribu. Ang giat matutik kinamangihot di pas-pas somang. Taba meningkat karirmu di bidang kesehatan on. Nitupahan ni Inang Borusinaga. Dohoton ala nunga selesai periode muna maulate madonon nami Tuhanmu. Horas ma dihamu saluhuna. Mulate. Jalang mak jalang. Tepuk tangan yang meriah buat penyerahan jabatan kepada ketua baru. Jadi ala sahat nama Hopartuna Pinarsita ni peparan ni Pasaribu. Taring o disimbol nani warihon ni oputta nama mau parhita. Molarong terjadi adong ma sejarah. Jala iman waeng naneng sipetari dahonot ta ditongani mangajana. Sejarah nyon ngasudai hitam maboto. Jadi neng dohonon nami gudang do tasakapi apa lumuwi mana toras tanah berjulu dari tahun mulak 1 tahun 55 ngaro tonai itu kota Medan. Tonai madok molonung ngadok kasadau di tonga-tonga ni akapo paraki di hohela boru hasian leho maon tu uluan ni poparaki nama uluan akapo paraki ima tonani dopung nama mau parhita tu amang boruta Raja Sinaga nadong di parlilitan tuk sahaton terwarisi tahun 60 sekian sahak mau di kota Medan. Nah mungkin kita secara umum tak kata publikasi honon tutonga-tonga ni mangajana. Nah saat tua informasi alana au tau 70 sekian di biau di Medan on. Alai ima hubigina saat isodo inang tua nama foto persis sejarah on nyonya Profesor BH Pasaribu. Sian amata hadi Pasaribu hugali doon informasi na julo doho parsi batu gingging nyonya amata FK Pasaribu termasuk ma perjala selam si tua si Raja Gora perjala selam inang tua hati perjala bakau terlibut termasuk Kolonel MT saya dibawa Jasper Pasaribu dulu waktu masih lajang di neneng dohonoku amona amu aka rejakku saluna aka mang burukku aka na burukku mungkin om maau si tuwede Pasaribu na pinatujulo muna makatai taringot pada datum ni Pasaribu dok boruna kota Madia Medan tarong raduga-duga muna basa tu si tuwede on au sadiri pedang adong ya haya laku nagabi tu au hasak kota ni hujuron alai gudang gona tarancang alai hupah-hopper ma tuhatani debatana tasula di pesalameni jolma sumakap dalanna jahoba patot tulakana molosongoni pe proses nasana satu tahun alai di barida di tona nahu pe ingot-ingot ikop pasahatok kumai tu pengurus kota Madia Medan alani rapak mangaramoti mahita simbol tadei asa gabe simboli
nagabe rahu-rahu ni hasada uta di poparan ni putar Raja Pasaribu do boruna. Ima neng suara anokku. Jadi songoni maharwa adong do gudang guna terju alai otik do na terpilit. Para anak koni benuang disor. Ima amani Angel dohot amani Maria. Tuhoro amang panunggulion niro manaringo di hujuro. Alai di pasahatamu may tuaw. Pasahatamu mamang tuaw asahu pasahati tu partogi ni Pasaribu kota Madia Medan nama wakili salut popara ni Pasaribu do borunda di salut portibion. Buah mamang seninganan nai asahu pasahati tu nang tapacongcong partogi ni Pasaribu borani hasuhuton di Raja Batak Pasaribu kota Madia Medan. Hupang idohami tu damang Doktor Pertogi dohok nyonya radema damang disi asa hupasaha tu damang asa damang manon apa sahatonon tu ketua nang tapa ujak di bagasa sadarion lama nguluhon ohita kapoparannya putra Raja Pasaribu tu tahun 2025. Amang paddenami amana nang manamalo Gabi bang gabi. lumobima dihoda mang ngajumorok kosoni sian nama lotta songon sikak ni debatiar dalam pangiduata dinong tapauli hasada taon elek majoda mang pargot citai baijo si humi si mi sikak ni debatiar asa mangidu au pasato no to odo simbol ni oputa odo budaya nene marihot satu ita isi mauluan ni pargot ci Ima hata do persiboran Gabi mamang. Beda bang mahal. Sony mamang paddenami Omma simbol nani warihon nanti ninggal hon ni nama mo perhami apalagi mo bima daupung nasangapi opuda datu marhadang dalu mulai sini satu hari sadero dalam nudupe tadi dabe hasaktion hatarida ni pertogi ni poparne putta guru tete bulan saat udah sedon alani tapasere marohata asamana gapita di penugon ni tuhata tuhita museto karena mangihut alana di bata merjaji do nasa naku pasatami tu kau pumuna daujui nasa tatokui saliling adong tanoi posudoro hata ikon paujakon na roh muse paulahon na roh hita muse tu aka pangalehonon nasena kana perju tu hita karena nasena perpudi atau ngamang namalo nami alu-alu homajo alu-alu nami tu di bata sipanopa nasana adong di bata natului di bata ama anak dokter di Purbadia bana alu-alu no nama ama mau lihat mamang paddenami atong bay mamang godang pangelehoni asa hupasahaton tu pertogi ni punguan ni paparani Raja Pasaribu do boruna sian pengurus na lama tu pengurus na baru bay ma amang namalo nami
Mauliate ma di tuhatta. Mauliate mati hita saluhut poparan ni oputta si Raja Pasaribu. Mauliate ma tu amang uda nami si tua ede Pasaribu. Dot inang ison. Na pasahaton hujur Jabar Baho ni penguata si Raja Pasaribu. Tutu udah nami dison takas doh boto hami salelengon. Songo dia pardalanan ni hujuron. Hujur kebanggaan ni hita poparan ni marga Pasaribu. Pardalanan na dao na leleng siya dolo sanggul. Parlilitan sahat tu kota Medan. Salelingon hujur kebanggaan ni hita poparan Pasaribu. Ditiup don oleh ketua Pasaribu Kota Madya Medan di TKI di tahun 60 tu tahun 70. Ima amang tua Jakondar Pasaribu nahinan. Denggando dirawat hujuron. Dibaet do kotak nah rumah na. Jala ditorusot doi dirawat dodot dengan tu anak ni amang tuai ima abang nami makmur Pasaribu. Ditiki parsahiton na abang namion dipasahat do tu amang uda nami si tua ede Pasaribu. Mau lihat ma udah hodo merawat usaho ni oputta si Raja Pasaribu salelengon. Songoninang sudah keluarga denggado ujuron sebagai kebanggaan ni oparan ni Pasaribu seluruh dunia. Mulai tema di Sudena binemi tuhujuron sebagai pusaha kebanggaan hita nang sude marga-marga nasing. Nadong di Portibion. Di hita poparan ni oputta si Raja Bodar. Nueng sahat mahujurot tu hita. Mau lihat tema di tuata. Hita do maniop ujuron. Sebagai suatu kebanggaan pusaho ni oputta Pasaribu. Tajalo maon di bagasan guar ni tuhatta. Sedenggamma pusahon ujuron gabe terawat dengan baik, gabe kebanggaan di hita, gabe hasangapon di guar ni Tuhan. Nuaing tikina siak kita poparan ni si Raja Bodar alani hasil rapot ni tua-tua ni penguata secara bergilir, secara periodik. Tapasahat don tu ketua na terpilih di bagasan tahun Naneng Roy, periode Naneng Roy. Nuaeng tuho anggit nami, Dr. Dopak Pasaribu. Hupasat hami ma, hujuron, sian hami, poparan Pasaribu si Raja Bodar. Jalo ma hujuron, rawat madot dengan gabe sada
pemersatu di hita poparan ni Pasaribu nadong di Portibion. Amang pardenami. Asahot dia kahoranna asa martudu-tudu songodalan dia si wacana honon ni pengurus naik baru. Baima kodang na lihat-lihati dot godang hahotan nai asa hot dinauli hot dinarengidagan di bargu itu hot sama pengurus naik baru. Horas mahita saluna. Horas. Jadi di hita peparan ni oputa si Raja Gorat. Nunga sahat be warisan ni oputa. Di hita si Raja Gorat. Jadi di tikion hujalohami masyan hadolinami si Raja Bodar. Dohot si Raja Habiahan. Dohot si Raja Habiahan. Hamis si Raja Gorat. Siap mak memelihara warisan ni oputa. Tujuh luanon. Jadi di hita peparani si Raja Gorat. Sonari hutiop warisan ni oputa. Warisan ni oputas. Sian Pasaribu di hita si Raja Gorat. Sahak mak. Jadi sonari hupa sahak majo tu panitia. Anope tahatai di si Raja Gorat. Tuise hasahatanna lamanipan warisan ni opuk tahun. Jadi songani majo hata sianau budima.